Cześć, witam Was moi drodzy bardzo serdecznie w drugim już odcinku Fest 3, w której razem z Kubańczykiem prowadzimy predykcje na temat przyszłych walk, które odbędą się już 21 listopada na platformie famemma.tv, tak więc zachęcam do zakupu pay-per-view. No, kto jeszcze nie ma reflinku, to szybciutko kupujcie. Dokładnie tak, a jeżeli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł, to możecie odebrać bonus na naszej stronie famemma.com i wystarczy, że zarejestrujecie się z kodem FAME550. Jest to bardzo ważne i w tym momencie możemy już przejść do kolejnych predykcji, a walki są ciekawe. No coraz ciekawiej się zaczyna robić. Tak, zaczyna się ciekawiej robić. Oczywiście nagrywane to jest następnego dnia, ponieważ nie mamy innych ubrań w szafie. Tak, właśnie ja pobrudziłem spodnie, ale zdążyłem wyprać, także... Wcale nie nagrywamy tego dokładnie 5 minut po nagraniu poprzedniego odcinka. Nie, no jak nawet mogliście tak pomyśleć. No, dokładnie tak. Dobrze, zacznijmy meritum. Ale od wczoraj ci się sprał trochę ten. Troszkę tak. Tak. Piotr Szeliga kontra Piotr Piechowiak. Waga ciężka. Jeden cios i koniec walki. No to jest, powiem Ci szczerze, bardzo ciekawa walka. Tutaj kursy są... Jeszcze niedawno my też, waga ciężka. Tak. No, ja ci powiem, widzisz siebie z chłopakami wokół tego? No w sumie widziałbym, nie? Nie byłoby problemu, nie byłoby problemu. Troszkę by trzeba było... Ja powiem Ci szczerze, że tak jak na przykład patrzę na Szeligę czy na Bestię, w ogóle się nie boję, stary. Tak jakbym na przykład stanął ten, nie? Zaraz będą w komentarzach, zaraz będziesz musiał walczyć. Ja powiem Ci szczerze, że wiesz, no widzę dwóch kulturystów, tak, dobrze wyglądających, zajebiście, bo Nie zawsze sylwetka oznacza umiejętności, tak, to trzeba podkreślić. Dokładnie tak, zresztą wydaje mi się, że nawet ten zakres ruchów, który oni mają, widziałem Szeligę, jak walczył z Pudzianowskim. Jest ograniczony mocno. Jest mocno ograniczony. Nie widzę jakoś specjalnie w tym nic przerażającego. Nie wiem, czy widziałeś, jak Burnejka telefon odbiera. Tak, to chyba musi mieć jakiś no, albo tak, nie? Albo tak, bo tak to już jest przypał, nie? No, w każdym razie, jeżeli chodzi o tą walkę, no to warto dodać, że kursy to złoty 90 zł na Piotra Szeligę, natomiast na Bestię złoty 75 zł, więc jednak mini faworytem jest Bestia i też bym uznawał, że Bestia mógłby pokonać Szeligę, choć nie wiem, czy tutaj już też ten wiek, kurde, nie robi też jakichś problemów, wiesz, to jest jednak... Ale ci wiesz, są różne metody, żeby ten wiek troszkę zatuszować. Patrząc na Piotrka, jednego i drugiego, sądzę, że Piotr Szeliga ma jakieś 17 lat. Ja myślę, że dużo witamin jedzą chłopaki. Tak. No ale to chyba nie będziemy nie ukrywam, że... Wiesz, no po prostu no, to jest waga ciężka, chłopaki są sportowcami, Piotrek był hokeistą, więc tak sobie analizuję, czy to może się jakoś przydać do walki w klatce. Na pewno wiesz, na nogach podstawa. No w hokeju na pewno bardzo mocno pracują nogi, więc to jest jego atut i tu bym na to też patrzył. No ale na przykład Bestia świetnie się zaprezentował, no tylko czy Najman jest takim przeciwnikiem, przy którym można się dobrze zaprezentować? No i tu nie chciałbym porównywać też Marcina Najmana, tak jak poprzednio, że hejter olejnik, czy Marcin Najman jest jakimś wyznacznikiem, jeżeli chodzi o... Ciężko stwierdzić, wiesz, Marcin to jest świetny showman, jakby nie było. Marcin wie, co robi i po co to robi. I no, ta walka z Bestią, no wiesz, jeden zawodnik by wstał i walczył dalej. Marcin stwierdził, że no, na konto wpadnie, więc odpuścił. No, dlatego nie chcę tutaj rozstrzygać. No kurczę, ciężka walka do oceny. Ciężka walka do oceny. Wydaje mi się, że Piotr Piechowiak mimo wszystko. No ja też mnie skłania tak 70-30 na Piechowiaka, więc też bym tak obstawiał, patrząc po prostu co zaprezentował na ostatniej walce. Tak. Dokładnie, bo mamy jakiekolwiek odniesienie. No tak. Więc Piotr Piechowiak 2-0. No jesteśmy zgodni. Okrutnie powiem Ci. 5. walka, jesteśmy na półmetku. No. Chyba coś w tym musi być. Przypadek? Teraz wydaje mi się, że będzie walka, w której możemy mieć odmienne... Rozbieżność będzie, no to słucham. A mianowicie Gabriel Al-Sulwi Arab kontra Paweł Tyburski. I to jest ta walka, w której jestem przekonany, że powiesz Paweł Tyburski. A ty powiesz Arab. Ja powiem Arab. I teraz tak, wiadomo, Paweł Tyburski mega siła, jest na pewno silniejszy od Piotrka, choć z tego co wiem jest gorszy technicznie. Z kolei Piotrek jest od Pawła słabszy, ale znowu lepiej... Wiesz, ja widziałem jak chłopaki biją.
I nie ujmowałbym obu, ponieważ no, stójkowo są bardzo mocno przygotowani. Bardzo mocno biją, bardzo szybko biją. Wiesz, trenujemy w tym samym klubie, więc gdzieś tam się nieraz przecięliśmy. Nie widziałem, jak Arab walczy. Znaczy widziałem, jak walczył z wujkiem Samozło w boksie, to było wtedy. I chyba jeszcze jedną jakąś walkę miał jeszcze jedną walkę chyba. A, z Rubym. Z Rubym walczył. No kurczę, tylko czy wtedy był Ruby przygotowany? Też ciężko mi ocenić. Ty na pewno będziesz bardziej znał Araba. No, ja ci powiem, że Arab ma super zaplecze. Przede wszystkim mocne jiu-jitsu. Na pewno fizycznie no jest niższy od Pawła. Paweł zajebiście wykorzystuje ten dystans. On wie, jak kopać, żeby utrzymywać ten właśnie dystans, żeby nie wchodzić w jakiś bliski kontakt. On raczej woli uderzyć i też fajnie to wygląda, bo ma dobre wyczucie tego celownika, że wiesz, że te ciosy są mega silne, jak naprawdę idealnie odmierzysz, wiesz, ten dystans pomiędzy zawodnikami i wchodzi tak praktycznie na styk, nie? Wiesz co, ja myślę, że agresywnie zaatakuje tutaj bliźniak, ponieważ no myślę, że to będzie dobra metoda na Araba, żeby się cofnął, złapać go gdzieś przy klatce i wtedy próbować kończyć w stójce, albo zawalczyć z drugiej strony defensywnie, będzie czekał na Araba, aż Arab wejdzie na przykład po nogi czy coś i skontrować to. Naprawdę ciężko jest mi oceniać tą walkę. Wiem, że Arab jest doskonałym parterowcem i to jest znowu tutaj walka parter kontra stójka. Tak, parter kontra stójka. A ja patrząc na to, że zazwyczaj stójkowicze wygrywają w no to może daje dobry argument, który mówi za tym, że Paweł, tak, więc nie? Ja bym był za Pawłem. I ty za Pawłem, ja, żeby odmiennie tym razem, za Arabem, no i po prostu pójdę za parterem. Choć mimo wszystko ostatnio... No ale przyznasz mi, że zdaje ci się, że jednak zazwyczaj walki bardziej stójkowym ma niż parterowy. Na pewno w amatorskim, takim właśnie na poziomie MMA stójka jest bardzo... Wiesz, bo to też jest, tutaj warto nawiązać, że to też jest inny parter, bo tu są ciosy. Wiesz, inaczej się kulać z kimś na macie, a inaczej jak dostaniesz gdzieś 2 buły z góry i już ciężko złapać tą balachę czy coś. Zdecydowanie. No więc tu po 1. W każdym razie 1-1 Gabriel Arab Al-Sulwi kontra Paweł Tyburski. Warto również dodać, że kurs na Pawła Tyburskiego to złoty 35, natomiast na Araba 2,80. Więc mimo wszystko dużo ludzi... Mocny underdog, Arab. Tak, mocny underdog. Amadeusz Roślik kontra Maksymilian Wiewiórka. Tutaj też byłoby starcie stójka kontra parter, aczkolwiek niestety naszego parterowego zawodnika Maksymiliana pozbawiono parteru. Więc mamy tutaj walkę K1. Co sądzisz o tych zawodnikach? No, powiem Ci, że że to nie jest walka w MMA, no to na pewno dużo ujmuje Wiewiórowi, no bo jego główna płaszczyzna to jest parter, szczególnie jak okazał się na pierwszej edycji gali. On wszystkie walki wygrywa dzięki temu, że miażdży przeciwników w parterze. No z Hasanem ostatnio też postawił bardzo mocno się Stójkowiczowi. No myślę, że no kurczę, ciężko ocenić tu, nie wiem jak Wiewiór bije stójkowo, nie wiem jak się poprawi, bo wiem, że mocno teraz szlifuje stójkę, wiem, że Amadeusz nie za bardzo trenował mocno do tej walki, więc tutaj też ciężko ocenić. Też słyszałem i nawet można o tym spokojnie głośno powiedzieć, ponieważ jest artykuł, gdzie Tomasz Naruszczka wypowiada się na temat właśnie Amadeusza. Ja słyszałem, że nie chciałbym tam, wiesz, w jakieś prywatne perturbacje, spekulacje między nimi wchodzić, bo nie wiem do końca jaka była sytuacja, natomiast z tego co sam rozmawiałem gdzieś tam z Amadeuszem, to mówił, że po prostu po walce trochę postanowił sobie, wiesz, odciąć się, trochę się pobawić i nie wiem, czy już wrócił do stałego treningu, czy nie. No ciężko. Powiem Ci, tu chyba będę stawiał na Amadeusza z Lucky Punchem, wiesz? Też mi się tak wydaje. On ma jednak, w ogóle tak, Amadeusz jest zawodnikiem, który niby imprezuje i tak dalej, ale naprawdę z walki na walkę wygląda to coraz lepiej. Wiesz, przysłowie walka z wiatrakami nabiera nowego znaczenia. Tak. No ale bo Wiewiór pójdzie walczyć z wiatrakami, no to jest na pewno. Tak. Amadeusz, wiesz, no jego ulubiona metoda to są cepy. Jeżeli Wiewiór gdzieś się nie uchroni, gdzieś opuści rękę i to wejdzie, no to dawałbym na Amadeusza. A jeżeli Wiewiór postawi się twardo, będzie pilnował się, będzie punktował, to myślę, że na punkty ewentualnie Wiewiór. Ale stawiłbym na Lucky Puncha Amadeusza. Ja też uważam, że Amadeusz tym razem może zaskoczyć i wygrać.
No tak jak ostatnio no, w walce z Polakiem. Ja myślę, że Polak by nie wstał po tym ciosie, więc... Ja tak samo. Cały czas uważam tak samo, że Amadeusz w ogóle nie musiał kopać, że on by to wygrał po prostu tym sierpem. Poszedł w emocjach, wiesz, uderzył, ale myślę, że tam wystarczyło po prostu dojść do klatki, poczekać, aż może, nie wiem, Polak się podniesie, uderzy gdzieś jeszcze ręką i zakończyć walkę, ale to no, było blisko. W każdym razie Amadeusz Roślik, złoty 48, Maksymilian Wiewiórka, mimo zajebistych walk jednak. No, ale to jest stójka, no nie ma co się oszukiwać. No, jeżeli chodzi o stójkę, no to tutaj Amadeusz jest na pewno faworytem. Jest faworytem i też wydaje mi się, że wygra. Więc tutaj 2-0. No, jesteśmy też zgodni. Zwycięzcą Amadeusz Roślik. Dziękujemy Wam za oglądanie drugiego odcinka Fest 3. Oczywiście za chwilę, przepraszam, już jutro będziemy nagrywać kolejny odcinek. A tak naprawdę to oczywiście za chwilę nagramy trzeci i po prostu ładujemy te odcinki po kolei dokładnie. Budować napięcie. Budować napięcie, tak. To są po prostu nasze tam gdzieś marketingowe triki. W każdym razie dziękuję Ci za... Ja również, Michale, dziękuję. Za drugi odcinek i lecimy już do kolejnego. Już jutro jeszcze Wam tylko powiem, żebyście kupowali pay-per-view z linku famemma.tv, który jest w opisie. I jeżeli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł od BetClick, to wystarczy, że zarejestrujecie się z kodem FAME550. Możecie to zrobić klikając w banner na stronie famemma.com. I tyle. No i co? Czekamy na następne walki. Za chwilę kolejne walki, a Wy zobaczycie je dzień później. Tak więc widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Cześć.